Бүгүн билсиһиннэрэр оһуокайдьытым Сунтаар сэлиэнньэтин олохтооҕо, үлэ-тыыл бэтэрээнэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун ансаамбылын кыттыылааҕа, тойуксут, оһуокайдьыт Пахомов Серафим Васильевич. Серафим Васильевич Пахомов 1928 сыллаахха ахсынньы 28 күнүгэр Сунтаар оройуонун Иккис Дьаархан нэһилиэгэр Прасковья Васильевна, Афанасий Григорьевич Фоковтар дьиэ кэргэннэригэр үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Бу ыалга уол оҕо турбат буолан Серафим таайыгар Пахомов Василий Васильевичка иитиллибитэ. Серафим эһэтэ Урдаах ойуун уол таайыгар барбытын кэннэ оҕо уйатын оҥорон өтөҕөр үрдүк харыйаҕа ыйаан кэбиспитэ үһү. Урдаах ойуун Дьаархан сиригэр элбэх оҕоҕо уйа оҥорбута биллэр. Ол оҕолор бары тыыннаах ордубуттар. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн үтүө санаалаах ойуун эбитэ үһү. Ол да иһин буолуо, кини сыдьааннара икки уолуттан, биир кыыһыттан элбэх мас уустара, тимир уустара, хомус, кур, саха быһаҕын оҥорооччулар, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр, тойуксуттар, оһуохайдьыттар, артыыстар баар эбиттэр. Серафим бииргэ төрөөбүттэрэ бары кыргыттар этилэр: улахан эдьиийэ Уарова Мария Афанасьевна, кыра эдьиийэ Потапова Татьяна Афанасьевна, балта Фокова Анна Афанасьевна бары ыал улахан бары ыал буолан оҕолоохтор, сиэннээхтэр. Серафим оҕо сааһа сэрии ыар кэмнэригэр түбэһэн аас-туор олоҕу этинэн-хаанынан билбитэ, оонньуур оҕо сааһын билбэккэ кыратыттан үлэҕэ эриллибитэ, оҕус сиэтэрэ, сүөһү көрсөрө. Кини 1947 сыллаахха оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Сэрии кэнниттэн ас-таҥас кырыымчык буолан уолу интернакка ылбыттара эрээри, ымынах баас буолан интернаттан таһааран кэбиспиттэрэ. Онон Серафим үс эрэ кылааһы бүтэрбитэ. Бу кэмтэн ыла дьиэҕэ олорбута, ийэтэ колхуоска дайааркалыыра, киниэхэ илии-атах буолара, хотоҥҥо тымтык тутан биэрэрэ. Сайынын аҕатын кытта субай сүөһэ бостуугар көмөлөһөрө, оттуура. Кыра сааһыттан улахан дьону кытта араас үлэҕэ сылдьан үлэлээбитэ. 1905 сыллаахха Серафимы холкуос суотугар экспедицияҕа түөрт атынан Кириэстээххэ ыыппыттара. Онно биэс сылы быһа экспедиция араас үлэтигэр үлэлээбитэ. Сакалинайга маҥнайгы алмаас көстүүтүгэр сирдьитинэн сылдьыбыта. 1956 сыллаахха Сунтаарга МТС-ка трактористар куурустарыгар үөрэнэн тракторист идэтин ылбыта. 1957 сыллаахха холкуос үлэһитэ буолан Бартыһаан холкуоска чилиэнинэн киирбитэ. Саас ыһыы үлэтэ, сайын от үлэтигэр сарсыарда эрдэ, киэһэ хойукка дылы тракториһынан, комбайнерынан өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Серафим Васильевич 1955 сыллаахха аан маҥнай үҥкүү тылын эппитэ. Онтон ыла Бүлүүчээн ыһыахтарыгар үҥкүү тылын этэр буолбут. Кини эдэр эрдэҕиттэн художественнай самодеятельноска сыаҥкаҕа мэлдьи кыттара, Сунтаар оройуонугар Сергей Афанасьевич Зверев куолаһын курдук туойар, оһуохайдыыр киһи суоҕа, арай Серафими Зверевтии куоластаах диэн дьон сэргиирэ. Эдэригэр олус үчүгэйдик туойар, ыллыыр, оһуохайдыыр эбит. Серафим Васильевич оһуохайын тылыттан Оһуокайдуур оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, илин-кэлин өртүгэр ыарҕа талах тулалаах, ыһар кумах кытыллаах ыгыатталыыр үрэҕим, ыраас дыргыл сыттардаах ырыакалыыр эбэккэм ыллаан-туойан ааспытай, Сибиэрэбэ кэриэһин, үбүлүөйүн көрсүһэ, үөрэ-көтө дэгэйэн, ойон биэриҥ, доҕоттоор! Айан кээспит үҥкүүтүн салҕаан илдьэ туруоҕуҥ. Сахалыы тыллаах барыта саллар сааһын тухары саныы-ахта туруохтун. Кыыл Уола Сибиэрэп кириэстэрин аатыгар кылыһахтаан кылыһахтаах куолаһынан, дорҕоонноохой тойугунан ыллыахпыт туойуохпут, оһоокойдуур оһоокой, эһээкэйдиир эһиэкэй. Серафим Васильевич Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун ансаамбылын кыттыылааҕа. Сунтаарга ыытыллыбыт фольклорнай фестивальга Серафим үчүгэйдик туойарын Сергей Афанасьевич Зверев бэлиэтии көрбүтэ. 1959 сыллаахха саас муус устар ыйга совхозка тракториһынан үлэлии сырыттаҕына культура отделыгар ыҥыттаран ылан ансаамбылыгар киллэрбитэ. Сергей Афанасьевич Зверев Сунтаарга ансаамбылын оҕолорун үөрэтэригэр Серафим дьоно кулууптан чугастарын иһин балтараа ый кинилэргэ олорон үлэлээбит. Серафимныын биир хоско утуйа сытан түүн сулбу ойутан туруоран «Серафим, тур, туох эрэ баар, бэлиэтии оҕус» диэн аҕыйах үс-түөрт тылы суруйтарар эбит. Киэһэ сороҕор киҥинэйэн туойа олорор буолара үһү. Сергей Афанасьевич Зверев Улуу Москва туһунан тойугун быһа тардан туойан иһитиннэрэрэ, ону Серафим үтүктэн туойар идэлээх эбит. Ол тойук кини төбөтүттэн түспэттии, өйүгэр букатыннаахтык хаалбытын туһунан Серафим Васильевич бэйэтин ахтыытыгар суруйбута баар. Сергей Афанасьевич Зверев Суоһалдьыйа Толбонноох опера-балет постановкатыгар барыта отуттан тахса оҕо кыттыыны ылбыта. Ол иһигэр Серафим эмиэ баара. Бу постановканан Дьокуускай куоракка баран оонньоон кэлбиттэрэ. Ол кэнниттэн Дьокуускайга 1967 сыллаахха тохсунньу-олунньу ыйдарга художественнай самодеятельность көрүү күрэҕэр кыттыыны ылбыта. Ити сыл Улуу Октябрьскай революция биоһон сылын туолуутугар бүтүн Россиятааҕы зональнай күрэхтэһиигэ Иркутскайга Сергей Афанасьев Зверев ансаамбылын ансаамбыла барар буолбута. Манна Серафим Васильевич алгыс үҥкүүгэ кыттыыны ылбыта. 1969 сыллаахха путевканнан Латвияҕа Рига куоракка 1985 сыллаахха Украина Брянск куоратыгар сынньалаҥ курортарыгар сылдьыбыта. 1970 сыллаахха Дьокуускайга суоппар крановщик курстарын бүтэрбитэ. Араас мааркалаах массыыналарга 1984 сыллаахха пенсияҕа тахсыар диэри суоппарынан үлэлээбитэ. 1972 сылтан партия чилиэнэ. Сүүрбэччэ сыл ырыаттан-үҥкүүттэн тохтуу сылдьан баран, кэлин оһуохай түмсүүлэрэ тэриллибиттэригэр сааһыран баран оһуохайдыырын салҕаабыта. Айылҕаттан дьоҕурдаах, чөллөркөй куоластаах, тойуксут оһуохайдьыт, этэр тыла хомоҕойо, хоһооно ылбаҕайа. 1990 сылтан Алгыс бэтэрээннэр ырыа-тойук түмсүүлэрин чилиэнэ, оһуокай уонна фольклор фестивалларын хас да төгүллээх лауреата, Бүлүү эҥээригэр бэйэтин саастыылаахтарыгар бастыҥнара. 2000 сыллаахха ыһыахха киэҥ түһүлгэлээх Дархан этээччи, Маар Күөл ыһыаҕын Хочо куолаһа оһуохайыгар Сергей Афанасьевич Зверев бүүһүн хаһаайына, оһуохай күрэхтэригэр сыаналаах бириистэринэн бириэмийэлэммитэ. Серафим Васильевич олоҕун бүтэһик күннэригэр диэри оһуохайдаан, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыта. Кини эдэр эрдэҕиттэн фотограф, кэлин видеокамера үөдүйэн улуус кэрэ-бэлиэ түгэннэрин ыһыахтары устан хаалларбыта. Серафим Васильевич оҕолоро ахталларынан эр киһи сиэринэн кыра булду бултуура, куобахтыыра, балыктыыра, сир аһын астыыра, айылҕаҕа сылдьарын ордороро. Кини дьиэ кэргэнигэр аҕа аҕа быһыытынан улахан оруоллааҕа. Кини оҕолоругар болҕомтолоохтук сыһыаннаһара, хаһан да мөхпөтө, сэмээр оргууй аҕайдык сэмэлиирэ. Серафим Васильевич наар матасыыкылынан Кэлин массыынаннан сылдьан сайынын дьиэ кэргэнин кытта тыаҕа сир аһыгар араас кыра булка сиэннэрин уһуйан илдьэттии сылдьара. Ол курдук сиэннэрин барыларын наһаа таптыыра, бииргэ олорбут сиэн Андрейкатыгар наар кэһиилээх сылдьара, дьиэ ис-тас үлэтигэр барытыгар үөрэппитэ. Сунтаарга Пахомовтар дьиэ кэргэннэрэ биир сис ыалынан биллэр. 2007 сыллаахха Аллаҥаттан төрүттээх кэргэнин Евдокия Ефремовналыын олорбуттара биоһон сылын улууска чиэстээбиттэрэ. Кэргэнинээн биоһон икки сыл эйэ-дэмнээхтик олорон, түөрт кыыһы, үс уолу үс уол оҕону төрөтөн элбэх сиэннэрдээхтэр уонна хос сиэннэрдээхтэр. Серафим Васильевич олус сэмэй, үлэһит, үчүгэй аҕа, эһээ, табаарыс, убай этэ. Бу орто дойдуттан 2008 сыл сыллаахха 80 сааһын туолаары сылдьан ыарахан ыарыыттан олохтон барбыта. 2014 сыл кулун тутар ыйга Дьокуускай куорат Оһуохай түмсүү аатыттан Пахомов Серафим Васильевичка Саха сирин үтүөлээх оһуохай этээччитэ үрдүк аатын сүгэрин туоһулуур дастабырыанньаны дьонугар аҕалан туттарбыттара. Кини дьиэ кэргэнэ мантан үөрүүлэрэ өссө улааппыта. Түмүккэ Серафим Васильевич Зверев 100 сааһыгар эппит үҥкүүтүн тылыттан быһа тардан «Саха сирэ барыта санаан кэлэр сахалар уһун үйэтин тухары оһуоругун үҥкүүтүн кыырайа көтөн тахсаахтаан, аанныыр дойду ыччата дуоһуйа кэлэн көөртөлөөн, Кинигэ буолан тахсаахтаан оччолортон төрүттээн үҥкүү тылын этэллэр, улуу киһибит Сэргэйбит Алтаныга уҥуоҕа көтөҕүллүбүт да буоллар, сахалыы саҥалаах барыта саллар сааһын тухары саныы-ахта туруохтун. Сэргээн истибиттэргэ махтал буоллун.